No tervist taas kord kõigile tehnikahimulistele ja tõesti täna siis nagu näete, on mul siin laua peal üsna eriline arvuti. Kuskil 2100 eurot maksev mänguarvuti, mida saate mänguarvuti.ee kaudu endale osta. Kasutades minu sooduskoodi haadetana 25 saate veel 25 eurtsi alla. Aga täna siis checkime järgi, kui võimas on siukene masin erinevates mängudes. Ja me põhimõtteliselt saame ka võrrelda selle masina kiirust ka minu testiarvutiga ja võrrelda testide tulemused näiteks ka, mis ma olen siin hiljuti teinud siis RTX 3070 kaardist kui ka siis 3080 kaardist. Ja mu testiarvuti on seal see Inteli 10700K, mis on 3,8 GHz boostib 5,2 või 5,3 ja on 8 ruuma 16 reedi. Siis täna selles masinas on siin ka RTX 3080 sees, kuid protsessoriks on siis 10900F, mis on siis 10-tuumaline ja 20-treedine prose. Ja ta tavasagedus on palju vaiksem, 2,8 GHz, kuid see boostib samamoodi kuskil 5,3 GHz juurde. Nii et saab olema üsna huvitav näha, milline nagu võimsuse vahe siin võib olla näiteks minu testiarvutiga, kui palju ta maha jääb, võib-olla näki kiiremisegi. Kahtlen selles, aga jah, checkime järgi, kuidas ta hakkama saab populaarsetes mängudes nagu Call of Duty Warzone ja Grand Theft Auto 5, mida siiani väga paljud inimesed mängivad. Ja checkime ka muidugi järgi Assassin's Creed Valhalla. Ehk siis peaks olema üsna huvitav test ja lasen kõik testid läbi 4K peal ka siin. Natuke rohkem võibolla sellest arvutest rääkides, siis jah, algus kui kastest välja võtsin, siis ma vaatasin, et oh, see on mingi gigabyte ehitus. Ei. Ainult kaks juppi oli siin gigabyte juma. Ehk siis korpus ja emaplaat. Emaplaat on siis tõesti Z490 UD, väga korralik emaplaat. Korpus väga korralik, väga kaunis näeb välja. Ning siis, jah, jahutuse jaoks on miski pärast MSI mingisugune vesijahutus siin peal. Ning videokaart ei ole ka gigabyte jama, videokaart on Zotac jama. Ma olen väga tahtnud testida just mingisugust Zotac kaarti, aga pole suhteliselt raske on leida kedagi, kes Eestis väga seda saadaks. 32 GB DDR4 mälu peaks olema siin. Siin on veel üks M.2 SSD sees ning siis tava ketas ka siin allpool, mis on just ära peidetud siia selle selle toiteblokk ei mingi peiti alla. Toiteblokk on seal 750 wattine ka. Et nagu kokkuvõttes suhteliselt korralik sukkune arvuti. Aga see peaks ka olema, sest 2100 eurot on ikkagi 2100 eurot. Aga tegelikult see hind ei tundnudki nagu nii kallis ka, arvestades, et RTX 3080 on siin sees ja need kaardid hetkel on mingi kuskil tonn pluss äkki või. Nii et lihtsalt puhtalt videokaardi eest peaks juba 1000 välja käima, aga mõni käib isegi 1200 äkki välja, sest et neid on nii võimatu hetkel saada. Anyway, mis siin ikka? Lähme laseme need mängud tööle ja checkime, kuidas ta hakkama siis saab. Võib-olla checkime temperatuuri ka. Nii, mis siin ikka? Alustame siis kohe siin testidega ja esimese asjana võtame lahti siin CPU-si ja GPU-si, checkime järgi, mis täpselt siin arvutis sees on ja mida temperatuurid näitavad siis tühikäigul. Ja tuleme siia tagasi siis, kui on kõik testid läbi lastud ja vaatame, mis siis maksimumtemperatuurid, kuhu maksimumtemperatuurid tõusid. Aga jah, Intel Core i9 10900F on siis siin arvutis hetkel sees Comet Lake. Ja tõesti ta siis boostib 5,2 GHz juurde, kui siis minu testiarvuti 10700K boostib 5,1 mängudes. Nii et peaks natukene paremat tulemused siiski saama siin. Lisaks on meil kaks ekstra tuuma, ehk siis 10 tuuma ja 20 reedi, mis peaks ka tegelikult 4K peal siin korralikult juurde aitama, kuna 4K peal me kõik testid siin läbi lasenud täna. Gigabyte Z490 UD. Siis 64 GB DDR4 mälu, natuke võibolla üle pingutatud siin, ma arvan, et üle 32 pole kindlalt vaja. 16-ga saab ka vabalt mängida kõike mänge, peaks siia maani saama. Nii et, no ma ei tea, tuleviku kindel. Aga jah, temperatuurides siis rääkides, kõrval olen võtnud siis GPU-si ka siin lahti RTX 3080. Ja temperatuurides nii palju siis, et protsessor, nagu näete, hetkel püsib siin 31-33 graadi vahel. Ja suhteliselt vaikne on. Mingi väikene sellukene müra tuleb vist pumbast ja võibolla sellest kõvakettast, sellepärast ma ei ole ka endale kunagi enam kõvakettaid pannud, sest kõvakettast tegi kõige suuremat lärvi. Ja selle asendasin siis SSD-ga, aga noh, meil on siia maani natukene kallid võibolla. Mitte palju. Ja videokaart, nagu näeme, on 56 graadi. Läheb võibolla siin isegi natukene madalamaks, kui mul siin see kaas peal on.
mul oli siin vahepeal kaas ära, ma panin praegu kaane peale siia, et tuhupuul oleks natukene vanem. Aga põhimõtteliselt jah, mis on ikka, laseme esimese testi tööle, tšekime, mis kaade sagedust näeme Assassin's Creed Valhallas. No nii, olen siis Assassin's Creed Valhallasse siin jõudnud ja enne kui siin benchmark vajutame, lähme siia option siis kõik saate, et põhimõtteliselt nii põhjas kui võimalik siin 4K resolutsiooni peal ja driveriteks siis kasutan 4570x30, mis on praegu hetkel kõige uuema driverid enne video poolt. Ja põhimõtteliselt jah, ainult telesing lihtsalt tahaks off võtta, aga ei saa, nüüd jätame low peale, aga kõik muud asjad nii põhjas kui võimalik siin. Ja teeme benchmarki, vaatame, mis tulemuse saab. Nii, ja üleval siis näeme seda Frapsi kaadesagedust, tegelikult siin näeme ka FPS-i veel, või ta mitte Frapsi, aga Shadowplay kaadesagedust. Ja 50 kaadet sekundis siin alguses, 52, 54, 52, 50, 47, 47, suhteliselt sarnane, hea tõesti minu testi arvutiga siis, mis teoreetselt peaks aeglasem olema, kui see arvuti siin, natukene, mitte palju. Aga RTX 3080 tulemus, väga vist peast ei mäletagi, mis mul, kas ma Valhallas, kas ma lasin Valhallas, Valhallas ma ei lasnudki seda ju läbi, või lasin, ma vist ühe testi tegin, aga ma ei teinud vist ülevaates ma tegin RTX 3070 kaardiga, ei, ma ei ole 3080, ma ei olegi vist kunagi lasnud seda läbi, ma siin Odessi lasin läbi. Just, siis ei olnud Valhallat veel väljas. Nii et nüüd ma saan võrrelda siis 3070 kaardiga. Vaatame. Ja 3070 kaardiga, kui ma võite mäletan, oli... Ma ei olnud ka vist ülevaates, ei teinud seda benchmarki vist veel. Aga... 3070 andis kuskil 53 kaardit sekundis, või veel ei äkki 54 mul siin. Siis 10700 ka veel, vaatame siis, aga see on nüüd 380. See peaks palju parem olema. Ei ole palju parem. 57 kaart sekundis siis keskmine tulemus, mis on suhteliselt kesine siuke. Ei suuda isegi 60 kaart sekundis siin näidata meile. Proovime huvid pärast ka 1440p-d ja 1080p-d. Nii, 1440p, 75. Meil oli ennem kuskil keskmiselt mingi 50 midagi siin, 52. 71 üritab seal 70 ligid olla. Ja põhimõtteliselt püsibki. Paar korda kukkus alla 70, aga enamasti üle 70 isegi. Okei, siin on päris korralik kaadri lisa juba. Aga samas mitte nii palju, eks? Ma andsin, mäng näeb palju ruudulisem suhtene välja juba minu siin. No mul on nii suur ekraan ka, sest see näeb eriti täpselt, eriti hästi näeb välja seda asja kõike. Aga jah, ta annab juurde küll. Aga kas ma sellepärast annaksin 4K ära? Võibolla mitte. Nii, 73, jah, püsib, ma arvan, et keskmine tulebki äkki kuskil 70 äkki. Kas äkki 71 suudab? Ma ütlen 71-72 kaadid sekundis keskmiselt. Praegu püsib jah sujuvalt üle 75 isegi. Nii, ja näeme siin natuke seda linna ka suuremalt. FPS kukub ka või? Ei kukku. Jah, ma arvan, mingi 72 kaadid sekundis tuleb siin keskmine. 1440p, 74 isegi, mitte ei pole paha. Okei, 74 siis 1440p peal. Lähme ja paneme 1080p nüüd sisse. Nii, 85, 87, 86 kaadet sekundis siis. Kõik näeb nii ruuduline välja, et raske aru saada, mis siin toimub. Aga 80 plus siis, ja siis kuskil 10 kaadet sekundis saime jälle juurde. Päris huvitav. Aga kas kaadesagedus tuleb keskmine kuskil 84 nüüd äkki või? Siis oleks tõesti 10 kaadet FPS-i parem tulemus. Kui 1440p. Ja 1440p oli 10 FPS-i parem tulemus kuskil vist kui see 4K meil oli seal. Eks siis 4K peal me saime 56 vist oli enne, oli 54.
ja 1440p peal saime 74, see on ikka päris suur vahe juba seal. No vaatame. Mulle tõesti mingi väiksema monitori peal on nagu okei ikka veel 1080p peal mängida, sest ei ole nagu nii palju väga aru saada, aga nii suur ekraan, sest sa näed, kõik asjad on nii ruudulised juba 1080p peal, aga väikse monitori peal vaatad, et üss on küll, kui terav pilt on. Isegi 4K ei näe nagu kõige teravam välja nii suure ekraani peal. Et võibolla 8K oleks vaja, et oleks pilt nagu 27 tolli peal või 32 tolli peal 4K. Anyway. 85 sekundis, jah, kuskil 10 saime veel juurde siis siin. Anyway, siukene tulemus siis Valhallas siin. Lähme Call of Duty Warzone'i checkime, mis ta seal meile tegema hakkab. Nii, oleme siis Call of Duty Warzone'i siin jõudnud ning jah, options siis kõik asjad siis paneme nii põhja kui võimalik. 4K resolutsioon ja ray tracing on ka sisse lülitatud, peale pandud siin ja vaatame, mis ta siis tegema hakkab meil. Kui ma kuulen juba, et see ja tundub, et videokaart võib olla toitublokk, ma ei tea, midagi on siin väga hullu lärmi tegemas, kuna ta on avastanud, et meie korralik mäng pandi tööle. Anyway, lähme Warzone ja teeme suula, vaatame, mis FPS meil teeb. Nii. 113, 112, 120 kaadrit sekundis. Mida? Okei. See on haige. See on päris haige. Aga dropib 86. Jääme, et... Nii, tšekime siis, mis ta siin lennuki kaadriga ka teeb. Tavaliselt see gen... Nii kui ta lennukis näitab seda venda, siis see FPS kukub kõige madalamale, mis võimalik on. 57, 56... Põhimõtteliselt 60 ligidel seal, 60 pluss on praegu, paar korda natukene alle ka. Ja 75, 88, 91, 95, 98, 100, 103, 105 tõuseb. Paneme rekordima ja kukku, no mingi 5-8 sekundis. Keegi vahepeal küsis ka, et kui ma lindistan siin, et oh, see küll ei näe nagu 60 fps pluss, et nagu nii hullult läegub. Siis jah, ma nagu YouTube jaoks oma mingi selle Canoni kaameraga ma lindistan 30 fps-i. Kuna sellel ei ole 1080p 60 fps võimalust isegi vist. Siis te näete 30 fps-i ja see lukustab 30 fps-i juurde ära isegi mul siin mängukaadri. Aga 103 praegu hetkel siin võtan lindistuse maha 110 kaadrit sekundis. Ja lähme korra siis siia ka 109 lukus ja vaatame korra siia kukub 96, 95, 94, aga kõik näeb ulme terav välja, ühtegi mingit siksakki või midagi ei näe, väga ilus näeb kõik välja, nagu oleks ainult jälle siin peal, aga ei ole udule pilt. Anyway, siukest kaadri sagedust võite oodata Call of Duty Warzone'is siin. Ega ma rohkem siin midagi rääkimist ei olegi, et jah, et põhimõtteliselt miks te ei näe nagu kui ma lindistan siin, miks te ei näe nagu 60 fps footage, et see, et mu YouTube video on 30 fps. Kui see oleks mingi 120 fps, siis te näeksite ilusat sujuvat pilti ka mulle, aga põhimõtteliselt kõige tähtsam on lihtsalt see, et te näeksite ära, mis kaadri sagedus on. Ja nagu näete siis üle 100 põhimõtteliselt. No... Aeg-aeg kukub alla 100 ka, aga 100 ligidel väga korralik ikka, mitte mingi probleemi, nagu okei, ta ei ole 144+, paar asja meediumile saate 144+ kätte ka. Nii, Grand Theft Auto 5 ja graafika sätete all, nagu näete, siis 4K resolutsioon ja kõik asjad nii põhjus kui võimalik ja isegi siis advanced graafika alt siis kõik nii põhjus kui võimalik ja laseme siin benchmarki läbi. Tšekime, kuidas ta hakkama saab. Ja 95, 97, 100 pluss, 105, 111, isegi nägin siin korra. Kohe siis kõik alguskaadel siin. Suhteliselt sarnane tulemus, isegi võibolla siis 3070 ja minu 10700K Prose jaoks. Sest seal ma testisin ka GTA 5 ilusti läbi ja
kui ma ei eksi, siis 370 oli vist mingi 70 pluss kaadrit sekundis ja siis 380 ma sain 84 äkki oli või. Et vaatame, kas see saab siis üle 84. Tegelikult natuke parem prose, natuke kiire prose ka. Ja peaks natukene parem tulemus olema, äkki saab mingi 88 kaadrit sekund, 86. Vaatame. 134, 135 kaadrit sekundis, see on juba päris viisakas tulemus. Nii. Ja kõige rohkem huvitabki just see testment siin. Ja 60 pluss juhke, no ma ei tea. 4K peal ma lootsin ikkagi sinna 100 pluss juurde näha, aga no vaatame, kui siin lennuki taha jõuame, mis oleks nagu rohkem realistlikumeks. Mida meie kogeksime, kui me mängiksime. 70 ikkagi jah, püsis sa 70 juures. Väga huvitav. No, mõned asjad mingi meediumi peal võtta, siis ilmselt saaks 100 ligidele, aga kas 144 pluss? Ei tea. Aga siiski mängitav, täiesti mängitav nagu. Vaatame, võibolla natukene, peaks olema parem kaasesagedus, kui autos oleme maa peal. Et lennukiga me näeme seda linna nii palju, et see võtab võibolla siis kaadrisagedust nii palju alla siin. Aga 4K peal näeb, väga kauni selle välja, väga terav siuke. 27,90 ja ma jälle kuulen nagu, et midagi, mingi ventilaator läheb tohutute pöörete juurde siin. Ja see on, minu vast on videokaart seal. 120 fps. Ma vaatan, kui test läbi on siin, siis ma lasen seda testi kusti tööle ja vaatan korra, kui mis juhtub, kui ma panen nüüd ventilaatorit siin seisma, kas see on see videokaart või on toituplokk. Kuskilt siit tuleb mingi tohutu lärm, kui see on videokaart, siis Asus näitab praegu tõesti tohutud trumpi teiste kaartid ees. Ehk siis jahutussüsteemi ees, aga ma ei ole nii kindel, kumb see on. Võib vabalt olla toituplokk. Nii, 80, 82, 84. Ja nagu te näha võite, siis tõesti kaadrisagedus oli 91 kaadrit sekundis. Ehk siis tõesti kuskil 6 fps parem tulemus kui 10700 K peal oli. Et ikkagi hea korralikult annab nagu parema tulemuse, kui siis natukene kiirem prosessin sisse topila. Aga, mida temperatuurid siis tegid? Me näeme, et videokaart hetkel on 59 siin, aga läks 82 graadini juurde. 82 on päris tuline. Ja kui me eksi, Asuse kaart oli kuskil mingi 60 midagi. Ja hetkel on mul korpuse kaas peal, nii et võhupool peaks veel parem olema. Ja ikkagi temperatuur on suhteliselt tuline siin. No, ma ei tea. Ja protsessor 70 pluss. No, prose kohta on täitsa okei isegi. Anyway, siuke saab mu testimine siin olema. Ma veel korra panen mingi mängu. Ma olen koolust juudi tööle, sest seal läks nagu üli... Mingi ventilaator läks tohutu RPM juurde, tohutute pöörete juurde. Ja ma tšekin järgi, mis asi siin täpselt nii suht närmi teeb. Nii, paneme sotake vendid korra kinni. Oh! Ongi, Zotac videokaart. Nagu lennuk hakkaks õhku tõusma. Täiesti haige. Ja võt selle pärast maksategi rohkem teatud kaart. Kuigi see Zotaci kaart võiks olema sama kallis kui Asuse tubseeria. Aga Asuse ventikas on hiirvaitne põhimõtteliselt. Isegi kui mängite, peab mitte midagi pole kuulda. Okei, midagi on kuulda, aga mitte siukest turbulentsi. Ja ilus näeb välja küll parema välimusega kaart kui Asuse tuhseeria, kui teem see jahutus. Nii nagu näha võisite, siis arvut ise nagu on väga korraliku kiirusega, aga tõesti see Zotaci kaart on ikka natuke liiga vali. Kõik muud asjad täiesti okeid minu arust, aga jah, see Zotaci jahutus... Ma ei ole kunagi testinud mingisugust Zotaci kaarti nagu individuaalselt niimoodi, aga juba nagu vahet ei ole väga, kas sul on... siuke korpus või on sul siuke korpus nagu mul mingi testides on,
kui mul kaart ees ei ole, siis on põhimõtteliselt sama tuline kaart. Võibolla siin jah, MSI jahutus siis puhub seda kuuma õhku natukene peale, aga ikkagi see MSI jahutus sai protsessoriga väga ilusti hakkama. Põhimõtteliselt peaks isegi jahedam õhk videokaardi peal lendama kui minu selle Asuse jahutusega. Kuigi Asuse jahutus oli ka väga korralik, lihtsalt võibolla mingi 5-10 graadi oli temperatuurid äkki isegi paremad. Ma nii väga ei hakkanud seda MSI jahutus seal testima ja uurima nüüd, kumb parem oleks, aga tõesti see jahutus läheb nii valjuks selle Sotaki kaardil. Aga jah, 2100 eurot, no ma ei tea, kui tahate, võite osta, miks mitte, ja kiirus on olemas, kui teid mingi lärm ei sega nii väga, siis jah, tean, ma peaks mingi päev ikkagi välja võtma, kuidagi, ma ei tea, mingi rohkem kaarte, erinevate firmade kaarte nagu kõrvuti toppima ja kuula, kumba jahutus jahutab paremini, sest et kui te tahate osta siukest 380 kaarte, siis ikkagi Asuse Tuf seeria, tohutult hea, ja Strix seeria veel parem. Ja mõlemad täiesti põhimõtteliselt hiir vaikselt isegi mängides. Anyway, jah, mind juba kikitasin välja vist, või sain surma, ma ei tea. Anyway, mis on ikka, ma lähen editin selle video kokku teile ja loodetavasti saite mingit infot, mis aitab teid uue arvuti ostmisel. Nii et kui võimalus on, võtka Asuse Tuf seeria 3080-3070 või siis Asuse see Rog Strix seeria. Nii desktopil olles, kui mängides, on põhimõtteliselt hiir vaikne. Kuigi mängides, et peaks ikkagi mingit lärmi tegema, aga ma ei ole kunagi seda väga tähele pannud. Juhu siis ei tee liiga palju lärmi, aga see teeb. Anyway, thanks, et vaatasite. On vaatasad. Tšauki. Okay.